Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уажәы иааркьаҿны ишәҳардыруеит иахьатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа. Мызқәак ҵуеит Тҟәарчал ақалақь ахаҿра арԥшӡаразы аусурақәа мҩаԥысуеижьҭеи. Уи иазку анҵамҭа шәыдаҳгалоит. Акультуреи аспорти аԥсуареи рхырхарҭақәа рыла ауаа рҽеидкылара хықәкыс измоу иҿыцу ажәларратә еиҿкаара аԥҵоуп. 1993 шықәса рашәарамза алагамҭазы Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Владислав Арӡынба идҵа инақәыршәаны, атәылахьчара аминистрра аруаа ажәыларақәа еиҿыркааит Мрагыларахьтәии Мраҭашәарахьтәии афронтқәа рҟны. Урҭ хықәкыс ирыман Аҟәа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтәи ахы ақәиҭтәра. Рашәарамза 2 ашарԥазы аԥсуаа арра амшын десант ӡхыргеит Очамчыра араион Тамшь ақыҭан. Анаҩс архәҭақәа ажәылара иалагеит Мраҭашәарахьтәи афронт ала. Урҭ ирыман ахырхарҭақәа ҩба. Абаталионқәа аҩадатәи Ешыра ала Камани, Шроми, Гәымеи ақыҭақәа ганы аҳҭнықалақь ахь ицәырҵыр акәын. Лбаатәи Ешыра ахырхарҭала ижәылоз аибашьцәа ацҳа иқәсны ақырҭқәа рхырӷәӷәарҭақәа раанкылара иалагеит. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны аҩфронтгьы рҟны аидыслара ӷәӷәақәа цон. 31 шықәса раԥхьа урҭ ажәыларақәа раан иҭахаз ргәаладыршәоит ахҭыс ахьымҩаԥысуаз аҭыԥқәа ирҭааны. Афон Ешыратәи абаталион иалаз еиқәшәеит Аҟәа араион Каман ақыҭан. Тҟәарчал ақалақь ахаҿра арԥшӡаразы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит. Амҩақәа, ауааԥсыра раамҭа ахьырхырго аҭыԥқәа, ашьаҟауаа рныҟәарҭақәа уҳәа идырҿыцуа рацәоуп. Уи алыршахеит атәыла анапхгара иҟанаҵо ацхыраарала. Тҟәарчал ақалақь ахадара аҿаԥхьаҿы иҟоу абаҳча иқәыз ахаҳә ҟьаԥс ықәганы аҿыц ашьҭаҵаразы аусурақәа еилашуеит. Ашьаҟауаа рымҩасырҭагьы аганахь иаанхом. Арҭ аусурақәа рымҩаԥгаразы ареспубликатә биуџьет аҟынтәи араион иазоужьын 12 миллион мааҭ инареиҳаны. Ақалақь аҩныҵҟа ас еиԥш аусурақәа ахьымҩаԥгатәу маҷым, урҭ рҿгьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгатәхоит, рҳәоит араион ахадара рхаҭарнакцәа. Аҵыхәтәантәи аамҭа ишыжәбо еиԥш, ирацәаны иҟаҵақәо рацәоуп ақалақь аҟны. Абра ижәбо абрусчатка ақәҵара иаҿуп, аманшәалара иаҿуп, уи анаҩс абна проспект Свобода ахьыҟоу, Свобода аҟынгьы абордиурқәа ақәыргылара иаҿуп. Ҳаԥхьаҟа убрагь акатар нықәҵаны иҟарҵарц абас ала аицәажәарақәа ыҟоуп. Инагӡахоит абри ашықәс нҵәаанӡа. Иахьазы аусурақәа 50% инарзынаԥшуа инагӡоуп, рҳәоит аргылаҩцәа. Ауадаҩрақәа ҳәа акгьы ыҟаӡам. Ашықәс нҵәаанӡа аусурақәа зегьы хҳаркәшарц ҳгәы иҭоуп ҳәа азгәарҭоит дара. Анаҩс араҟа еиҭаҳахоит аҵлақәа, иргылахоит атәарҭақәа. Ажәакала, ақалақь ауааԥсыреи уи асасцәеи раамҭа бзиан ахгаразы алшарақәа ԥҵахоит. Брусчатка абра иқәҵаны ианалгалак ашьҭахь ари озеленение, арԥшӡара абарҭ зегь, ариашарақәа ҟаҵаны, планировка ҟаҳҵоит, ашәҭқәа еиҭаҳҳауеит, иҳарԥшӡоит, ирмазеин зегьы иԥшӡаны иҟалоит абас. Ақалақь ауааԥсыра ирҳәоит Тҟәарчал ахаҿра аԥсахра гәахәара дула ишрыдыркыло, есааира аиҭакрақәа ахьыҟоу ҳагәы шьҭнахуеит ҳәа азгәарҭоит дара. Фатима Гергиаԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Санкт-Петербург ақалақь агубернатор Александр Беглов Аҟәа администрациа ахада Беслан Ешба ихьӡала аҳҭнықалақь амш инамаданы адныҳәаларатә шәҟәы ааишьҭит. Ижәытәӡоу Аҟәа, аҭоурых ду змоу, абаҟақәа рыла иахьбеиоу анаҩсгьы аҳауагь даара изҩыдоуп. Шәара шәнапхгарала Аԥсны аҳҭнықалақь иахьа аҿиара амҩа иануп. Иӷәӷәахоит аекономикатәи, атуристтәи потенциал. Санкт-Петербурги Аҟәеи еидызкыло аиҩызара ӷәӷәеи аимадареи рымацара ракәӡам. Урҭ еиднакылоит хәы змаӡам адоуҳатә мазара. Иара шьаҭас иамоуп Петербурги Аԥсны аҳҭнықалақьи русеицура ҳәа азгәаҭоуп Санкт-Петербург ақалақь агубернатор иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәаҿы. Ишәгәалаҳаршәоит, Аҟәа ақалақь амш шазгәарҭо асабшаҽны, ԥхынгәымза 6 рзы. Сынтәа Аԥсны аҳҭнықалақь иахыҵуеит 2508 шықәса. Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба ихантәаҩрала имҩаԥысит ареспублика азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа ркоординациатә еилацәажәара. Инарҵауланы дырзааҭгылеит ҵыԥх азин рымаӡамкәа абџьар еиқәзыршәози ацәгьоурақәа рзы ашьаусқәа актәи аинстанциаҿы иҟоу аӡбамҭақәа дышрыхәаԥшуеи. Аилацәажәара алҵшәақәа рыла иаздырхиеит ақәҵара. Аҟәеи Гәылрыԥшьи рраионқәа рҟны наркотикатә маҭәашьарқәа злыҵуа аҵиаақәа еиҭаҳаны иахьрымаз аҭыԥқәа ҩба ԥшаауп. Шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭеи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа арҩашьыга злоу аҵиаақәа аазрыхуа раарԥшразы еицымҩаԥыргоз апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан Гәымсҭа ақыҭан ақыҭанхамҩатә ҵиаақәа ахьаадрыхуаз адгьыл ҵаҟы ркны ирыԥшааит иара уа иалеиҭаҳаз аныцәа ашьапқәа. Азинхьчаҩцәа имҩаԥыргаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны даанкылан аҭыԥан инхо аӡәы. Ақыҭанхамҩатә ҵиаақәеи ажәырҭи рыбжьара 1974 шықәса рзы ииз Гәыблиа Оҭар Руслан-иԥа еиҭаҳан иман ҳтәылаҿы заа арыхра азин ыҟам аҵиаа. Иааизакны Оҭар Гәыблиа анхамҩатә усқәа ахьымҩаԥигоз аҭыԥ агәаҭараан иԥшаан 83 шьапы Лада Краснодартәи аныцә ҳәа изышьҭоу аҵиаа ашьапқәа. Дара зегьы каннабис мамзаргьы марихуана ҳәа изышьҭоу арҩашьыга злырхуа аҵиаақәоуп. Атәылауаҩ Гәыблиа иаанкылара аамҭазы ихаҭагьы зыӡбахә ҳәоу арҩашьыгатә маҭәашьар идкыланы дыҟан. Ацәгьаура аилазаашьа азгәаҭаны, Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аиҟәша иаанкылаз иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт В аҩбатәи ахәҭа 218-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Аҟәа араионтә ӡбарҭа аӡбамҭала зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ заанаҵтәи аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы дырбаандаҩуп. Аиԥш зеиԥшу ацәгьауразы даанкылан Гәылрыԥшь араион аҟны инхо, закәан шьаҭада заа арыхра азин ыҟам аҵиаақәа еиҭаҳаны измаз атәылауаҩ. 1973 шықәса рзы ииз Берулаа Едуард Григори-иԥа инхарҭа аҭыԥ иахьаҵанакуа аныцәа ашьапқәа рацәаны еиҭаҳаны иман. Атәылауаҩ Берулаа ииуз ацәгьаура аарԥшра иара ихаҭа иаанкыларазы аусқәа нарыгӡеит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Иара иаанкылара аамҭазы арҩашьыга идкыланы дыҟан, уи азин административтә хьырхәра дақәыршәоуп. Ихацыркыу ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Нижегородтәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысуеит 10-тәи Урыстәылатәи аҭҵаарадырра-практикатә конференциа. Уи далахәуп Аԥсны Аконституциатә ӡбарҭа ахантәаҩы Диана Ԥлиаԥҳа. Аконференциа азкуп ауаажәларреи аҳәынҭқарреи рзы асоциалтә ҵакы змоу ахылаԥшратә усбарҭақәа русура, ахылаԥшратә усбарҭақәа занааҭдырҩцәа рыла реиқәыршәара. Диана Ԥлиаԥҳа аконференциаҿы иҟалҵаз ажәахә азкын Аԥсны аҳәынҭқарратә маҵзура аиҿкаара ҷыдарақәеи уи ԥхьаҟатәи аԥеиԥши. Иаԥҵахеит иҿыцу ауаажәларратә еиҿкаара «Адоуҳа мч змоу амилаҭ». Ахықәкы акультуреи аспорти аԥсуареи рхырхарҭала ауаа реидкылара ауп. Аиҿкаара ҿыц хантәаҩыс дамоуп мрагылара ааигәатәи атәылақәеи Аԥсни реимадаразы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭарнак Баграт Хәытаба. Аӡыргара шымҩаԥысыз ҳҭыхратә гәыԥ анҵамҭаҿы. «Адоуҳа амч змоу амилаҭ» аиҿкаара аҵакы раԥхьаӡа иргыланы аԥсуара ауп. Ари ажәа аҩныҵҟа иҭаҵәаху аҟазшьақәа зегь рыла ауаа реизааигәатәра, жәларык реиԥш реидкылара хықәкыс иҟаҵаны иаԥҵан ҳтәылаҿы иҿыцу аиҿкаара. Иахьа «Адоуҳа амч змоу амилаҭ» аӡыргара мҩаԥган. Аԥхьа иргыланы исҳәарц исҭаху акоуп. Иахьатәи ҳаиқәшәара, ари аԥсуаа зегьы ирзыҳәаны аиқәшәара дууп ҳәа иԥхьаӡазароуп. Избанзар, ижәбозар ҟалап, ҳаԥсуара, ҳбызшәа ҳцәыӡуа иалагеит. Ижәбозар ҟалап, аҿар рыҩнуҵаҟа 60% аҟынӡа аԥсшәа рымҳәо рҿынӡа ҳнеит. Абызшәеи ҳаԥсуареи анеидуха, аԥеиԥш бзиа ҟалаӡом, избанзар, урҭ жәытәнатә аахыс еидҳәалоуп. Ҳара иҳаргыло ҳаԥсуа ҳәынҭқарроуп. Аԥсуа ҳәынҭқарра ҳаргылозар, ҳбызшәа аԥхьа игылазароуп. Ҳбызшәа аԥхьа ҳаргыларц азыҳәаны аиҳабыра ирҳәароуп. Аӡәгьы игәы иаанамгаат, ахәыҷқәа рыла иалагаат, ахәыҷқәа иддырҵалаат ҳәа. Мап, араҟа иҟоуп аԥсихологиа, аԥсуа ԥсихологиа. Иарбан ԥсихологиа, шәхала ижәдыруазар ҟалап, ауаҩы аҭаацәара рыҩнуҵаҟа ианырымба, абызшәа хархәара шеимоу, абызшәа рҵаӡом. Абызшәа хархәара зауа убриоуп ирҵо. Аԥхьа ҳаргылар ҳҭахызар, ҳҳәынҭқарра аргылара ҳҭахызар, ҳбызшәала ҳаламгар, аҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом. Аспорт, акультура, аԥсуара уҳәа рхырхарҭала ауаа еидызкыло аиҿкаара аҿаԥхьа иқәнаргылоит еиуеиԥшым аполитикатә партиақәеи егьырҭ аҳәынҭқарратә ҩаӡараҿы иҟоу аусбарҭақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи уҳәа рхаҭарнакцәа реидкылара. Абас еиԥш аиҿкаара аԥҵара ҳазынтәык зегь ҳахьазыԥшу, ҳаиқәзырхо, ԥхьаҟа аӡәи-аӡәи ҳнапы неибаркны, шәааи, иҳагу еибаҳҳәап, шәааи, ҳаибарҽеип, шәааи, ҳаибааӡап, шәааи, абри ҳмилаҭ иахьа уажәраанӡа Анцәа ҳахьчаны ҳаззааигаз ҳаԥсуара ахьныҟәаҳгаз ауп, убри иахьа ҳгьежьып ҳәа еибаҳҳәарц акәзар ҟалап, Анцәа иҳәаап. Дасу дарбанзаалакгьы иаҳуалны исыԥхьаӡоит ауаҩы дании нахыс, уаԥсыуаны уиизар, убызшәеи уҵаси аныҟәгара. Уаԥсуара амырӡра, уи уаргьы уиҿнакаауеит, ушьҭнахуеит. Аԥсуара иахӡыӡаауа ҳамазаат, аԥсуа бызшәа ҳамазаат, аԥсуа иадгылан зыбӷа цқьа напҟацаҳәа зыбжьы рганы, уара уиашам ҳәа зҳәо дыҟазаат, убри ажәа ҳазхәыцыртә еиԥш агәеигәаҵәа Анцәа иҳаиҭаат. Аиҿкаара адоуҳа амч змоу амилаҭ ахантәаҩыс дамоуп Баграт Хәытаба. Иара зны Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы ахеилак аиҳабыс дыҟан. Убасгьы Шьамтәылатәи Арабтә Республикаҿы иҟоу Аԥсны аҳәынҭқарра ахаҭарнакс, анаҩс ацҳаражәҳәаҩыс аус иухьан. 2023 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа мрагылара ааигәатәи атәылақәеи Аԥсни реимадаразы Аԥсны аҳәынҭқарра ахада ихаҭарнакс дыҟоуп. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоу абри иаԥаҳҵаз ауаажәларратә еиҿкаара иахьа иаԥшьаҳгаз, уаанӡа ҳнеизаргьы акәхап, ари аҩыза аҭагылазаашьақәа аԥаҳҵаратәы, ҳанамысра, ҳауаҩра, ҳаԥсуа жәлар пату еиқәырҵаратәы, аидгылара аадырԥшра азыҳәаны аҭагылазаашьақәа ԥырҵаратәы. Ижәдыруеит, хырхарҭацыԥхьаӡала аполитика иахҟьаны ҳажәлар еидырҟьеит, ҳҿар еидырҟьеит, рызегь хаз-хаз ицеит. Доусы аӡәы анахь датәуп, аӡәы арахь датәуп, ҳазегь ҳаилахәеит, акаҭ ҳакит ҳазегьы ҳаилаԥаҭаны. Аха иахьатәи аамҭа азыҳәаны аԥхьаӡа иргыланы ҳаԥсуареи ҳанамысреи ҳапату еиқәҵареи, убриоуп аԥхьа ҳаргылаша. Насгьы, саҭамыз аҳәара ҳацәыԥхашьо ҳалагеит, ԥхашьароуп ҳзеилымкаауа ҳалагеит. Арҭ роуп ҳара иахьа уажәраанӡа ҳаидкылан ҳазмоу. Егьполитикам, егьдаҽа хырхарҭам, ҳазегьы ҳаидызкыло иахьатәи аамҭа азыҳәаны ҳзааӡаз ҳаԥсуара, ҳанамысра наџьнатә аахижьҭеи иҳамазоуп. Иахьатәи абри иаԥаҳҵаз, заԥаҳҵазгьы, аидгылара иазкуп, аҳәоуеиқәшәара иазкуп. Сгәы иаанагоит, ҳҳәоуеиқәшәап, ҳаидгылап, ҳҭагылазаашьа бзиақәа ԥаҳҵап ҳаԥхьаҟа, ҳАԥсны ҳавагылап, ҳхәыҷқәа ҳрывагылап. Аԥсны иаԥсахаз аиҿкаара ҿыц аусура алҵшәақәа убарҭахоит аԥхьаҟа, уажәы азы рхықәкы хада ӡырыргеит. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы Афина Жьиԥҳа иаҳлырдыруеит амш аҭагылазаашьа. Хәлабзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахом, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра 80% рҟынӡа инаӡоит. Аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, аԥшаласра 3-8 метр рҟынӡа инаӡоит, еиҳараӡак асабша аҽны. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит. Пицунда ҽынла 17 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа. Амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит, анаҩс амш бзиахоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 28 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Афон ҿыц иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 28 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа. Ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Очамчыра ҽынла 17 градус ыҟоуп, уахынла 20 градус рҟынӡа. Гәылрыԥшь ҽынла 28 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 17 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, араҟа 26 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа. Аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа, араҟа ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 19 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 28 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа, аԥшаласра маншәалоуп, 2-6 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 8-метрак рҟынӡа, амшын аӡы аҟәандара акәзар, 28 градус ыҟоуп, араҟа ацәқәырԥара аҳаракыра еизадоуп. Шәгәы иҭашәкуа зегьы нагӡахааит, амш аԥхарра шәыцзааит еснагь, абзиараз. Шәареи ҳареи ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара иашәымган.